Uig sé tá muid beo díríb blian an seo ag léamh nuaíochta as Meiriceá don 16 mían ar 2019 agus sé an Dúnadh Rialtais an scéal is mó ó híh pictiúí de inniuh Pecimid sgúine daoine os cóir teach cúnamh nó teach bia I Washington, an World Central Kitchen. Bin tíirmen is becheartm lorg. Níle le héad an in éid in food pantry an or híle wil. Soup kitchen bin termas doch kisten anrei teach soup kisten anrei túrmuid sin agus rachammuid rash gotín picture sé tu muid rash gotí sin I gan númid tá Theresa May tagcaí slán ón bhóta mí winine chur Jeremy Corbyn os cór teach na Parlamente dí céadain ach beveg a rinne sé chun deire a chur leis an achran clampar agus suathe sa Parlament. Go háide ó híh an bhreatimachta gaminiscil. Cha rud sé gur an seo. Se an fá gníana mé is dócha. Se. Dí Máirt sílim hála bhóta starúil I Parliament, starúil mar trascríoí chócríochnúil sin nach wachas bhóta gála héad ó beagnar céad blianam an bhfuil dul móram. Racha mé rai. Tá sin córic éanar idir Nancy Pelosi agus Donald Trump faoi láthir. Tá Nancy Pelosi an ceann cóirde tar éis literí cheola ag an Uachtarán ag impiéir óráid staid na héantachta a chur siar. Nó beidir fiú a chathe drapisi. An fád ar léithe go bhfuil sí géirí go gaithh se an óráid I gcártaí nó go mbeidh sé deachar slándal a chin tú agus an rialtas dúnta síos. Ar nó se tar sé géire tuairt le fios ná go bhfuil sesin á chur féin I mbaol leis an dúnta síos seo. Anis ní honan agus daoine eile sílim gur an Uachtarán amháin atá Mileán a dtí an dúnta síos seo. Ach ar nó tá na déanlaí Pelosi agus Chuck Schumer in na measc ag baint an tainneamh as an scéal as a rud. Ach idir an dálín tá muid tagcaí ag pointe súthainseach nó neamhnách is Meiriceá. Tá an cha clíonfáirteach seo géirithe
cho donna sin nach féidir éon leabhealach ag idir an dálín. Idir an dálín téimiid gudí na bailte beaga agus Washington áit a bhfuil tionchar an dúna síos le braistint go soléis agus áit bhfuil iarmhartaí an dúna síos le feiceáil na sráidteanna. Chonaic mé pictiúr thuispeáin mé pictiúr daoibh de scúine taobh mo de chiisten anraí le déanaí áit rá bí sír neis gur fáil. Nis nílas agam cábhfuil Verla Bloomfield is cosúil go bhfuil si gobar in Tulsa, Oklahoma. Agus is cosúil gur steithú Verla Bloomfield as dawn eile nó ré eile. Mar tá pensioneice, ceard chuman, túrastal atá méadathe faoi Bhrú I gcéad bliain díag, agus cé tá mar fostóireacha rialtas Meiriceá ach faoi láthair níl an créatúr a fáil tada marialar an dúna síos. Ach na áitin I mar Tulsa agus áitin na dhéile tá obair don rialtas federálach ag fréamhú geilleagar carrachaí. Agus ag daingnú an tail antú acham. Neamh ní eachtarach bochtmas marial an amadí seo. Thar léir, thar Luíochán chunmha le Meiriceánaí agus saidúirí eile. Ní hé chunmha Meiriceánach bháin a bhí an Mariú 1940 achab Meiriceánaí. Rud thugann le fios go bhfuil an Stát Islamach beidir níos le brí ach ní marmh go hiomlán. Agus is cúis imní rud mar seo tar éis gur ógair uachtar an Meiriceá Donald Trump gomach na Stáit Untaithe ag cairint amach as a tSiria. Idir dálín tá an hir cadhacht an béarla chuir gailge chuir sin tuigeann Norvéitir géirí an fóda cheasa agus nó cosa a chur dacha fiú agus an pártaí poblachtánach féin ag chur Bhrú láidir an uachtarán córéiteach éigin a thocrú leis na déanlaí. Tá Bhrú úfásach, tá Bhrú eisteach an consteach seo a thárú mo réiteach. Tucha mé réis go sasna feicint, just le rá gur léir go bhfuil Jeremy Corbyn ag dul gceann pholaíocht hasanna agus a gimmert pe tionchras tá aige a gcóras. Tá Microsoft an cólacht ríomhaireachta tar éis geallhaint $1 billion, $200 million dhéanamh chun tithíocht in Seattle Wheelú. Tá tithíocht thar achain an chuid is mó de réine is Seattle inis margheall
airneáil an tech sa cheantar sin agus na haibrithe an I ceannach súste. So tá Microsoft I gealainn tearg I dmór ó sin. Scéalta beaga. Tá fiannaí in san cás cuairte in El Chapo tríis tuairt le fios go tugadh $100 million do Uachtarán Mexico mar bhreab. Má sé tá pobl Mexico ag freagart go fuair bhroite. Dúna méid. Scéalaíonn beag faoin bhean as an ngearmáin a chinitáil scaiff nó codannaí de gach lá agus I a bhastú ar an trein. Críochnaí ón scaiff tríis bliain agus díolú scaiff an chométéire seo ar $8,000 go léir. Bailú dhéite. Is sorta réiteach maithe sin ar na deacrochtaí a bhí aici I rinne bliana. Gnó agus gnó amháin a thiománainn políteacht in Virginia. An deol seo, tá tanam dearmatí go mbeadh. Taréis scéal Jamie Kloss a chluisteáil I Wisconsin. Tá me ar athrú intine ó híomh deol agus an domhan. An féidir beidir gur siúlann an deol an domhan. Chonaic an tainmhí seo an cailín agus ag ggóilisteach an mas scoile. Lean sé I agus war sé a tuismiúidí agus do ódaí sé I agus chonne faoi ghlasaí ar feadh ceir a bhí. Olc ó hústéire. Ach nílach rud amháin le rá ag a chóirsan na faoi. Sé sin go raibh sé thar bheith ciúin. Tá ráig Britíneach le feiceáil I measc na giúdaí na ngiúdach ceartisteideacha in Nuacht mar gheall rátaí ís le vaccíne. Tá Goldman Sachs ag gíre tuairt le fios nach iadsan faoi deara olc cínt a rinneú ach gur bhí partner díobh faoi deara na gadaíochta a chlúin iad den is scéal. Well, deirech Goldman Sachs is sin nach néireach. Radachaí na gistí frifortacha. John Bogle. Néidir an rá baintear bheith John Bogle leis I bhíon ach má bhí tar sé marmh. Dúirt sé sin nach Norvéidir dul laistí de na hinnéistóirí agus na margaí agus na gistí agus dá réir sin gur bhear obair leo seachas ina naid agus hill se an dúrad airgeas. Céhí Emily Mauresmo, well, níl si cóteáil imdóirí leadóig in a Francanismo ach muna bhfuil dul mór Andy Murray. Andy Murray. Imlór fidan cibé. Tá na Ran stóris? Gam leis gil caiime seo lorug. Téirma tága me mérdal blianta fada. Sopa il ramach. Stoch.
Na sioppaí ilránacha ag dul I léig. Dócha go bhfuil siad I téaltú agus ag siochlú agus a dul I neamhní margheall ceannach agus díal líne. Tá scéalaí do Vanessa Friedman sioppaí suúthainte Henri Bendel, chuaille mé riamh fan tanim sin heanna, agus Lord and Taylor. Chuaille mé an tanim sin heanna, ach ní raibh agam go raibh siopa suúthainte acu. Níl feici agamach na siopaí sna máls riamh. Ó, tá Bobby Penguin le rá athair. Tá sé seo an trendy nach chuil. Penguinach I éireacha. Níl is agam céim fá gur cúis iontais I seo. Bhí sin na scéal mór I Central Park nóair a tháinig sé. Ach cabbé tá rá penguin penguinach I fidanna iad, Sven agus Magic, agus tá Bobby acu inis Svengic. Svengic? San Astral, agus tá tarings mór orb. Tás rá clárach I telefíse an History Channel faoi réalda eitilte gan ahit. UFOs. Agus nílán Nuacht troflis. Tá Kevin Hart rééis taring siar ó show an Oscars, agus táthar ag tuairt le fisan is nach mé aine gur a láir. Ceap leor. Well, sin iad na scéalta. Bhfuil éon focail nua agam daoibh. Baraneach, son an baraneach agus spárálach. Bár chualaí. Má bheannaí an dúir bean sin, chualaíon an peann, sin bár chuala. Inslúil. Bhfuil éon rud inslúil agam faoi láir. Well, dámach achfuil sagt, tá an fón cliste an inslúil nach bhfuil. Dígur seach, tá focail sin agam na fada, ach ní úsáid sa minic go leora. Le díon inilte, tá cáranna an le díonta inilte. An mothú agus lorug, má bhí an mothú anat féidir a eáil. Péidir. Fianna seo thuirt. So sin iad na scéalta agus na focail don láineamh an 16 éanaid rámhíle san 19 agus tásúla agam go bhain sibh úsáid nó tainmh as na scéalta, agus go mbeidh muid a caint le chéile a rís sarabhád a chéitir an dálín go imreacht dé oribh go léir. Slán anis.